Hola, este día quiero mostrarles la nueva ubicación de Whinsthon Car Wash. Síganme. Primero, nos ubicamos en el Cementerio General de Cajamarca. Luego avanzamos toda la Avenida La Paz hasta llegar a la cuadra 8. Ahí podemos visualizar un semáforo. Enseguida, volteamos a la derecha por la Avenida Argentina y avanzamos hasta la cuadra 3. Luego giramos a la izquierda entrando por el jirón Mariscal Cáceres, cuadra 3, donde a unos pasos encontrarás Whinsthon Car Wash.